Kunokumswane ekhaya yemntombi kawusengela abantwana funa umvukuza utyiwa ngenyama. Asawuyeka ndiyifumene le mpunga. Malume ubuye nayo. Buye nenyama ne. Efondini xa into zamatyholo sezisebenza awusevi nalo uyithenga inyama. Noba inganye iteksi zantu bomba hayi ufuna ingoma. Le ngoma yezona yamatyholo. Uthi impunzi ndiyiqona. Ila nkungu mfondini. Hey. Ila nkungu wena uvalele ngenkungu. Hayi nzima lo mamomba kuyo. Ndivasile la. Hayi man andivasanga kodwa fona inkungu ibindilandela man kule veki. Yavana inhlambo yamnyama kodwa into zokuqala kuqala phambi kwe-hunting license luyithenga nge-20 egun shop. Kufuneka ube ne-hunting permit etshoyo uba uyazingela. Xa uzingela ngamabhaku ngolu hlobo bathi ke phaa zindlela ezinqanyulelwayo prohibited. Funeka ngoku uzawuzingela ngolo hlobo uze ne-permit yakho uchaze kule permit ubuzawuzingela ngaziphi indlela. Okwesibini awukwazi uba ngumzingeli ungena-hunting permit apha eMzantsi Afrika. Awukwazi uvele uvuke nje ubulala inyamakazi. Funeka ube kanti une-permit ukuze wazi ubulizingela. Awuvele uvuke nje wentloko uthamba uthi ndilizingela kugqityeni. Udithele team lokwezi. Azadubula ngazo. Uqaba into oyisabile. Kodwa asinto yami into. Bakuteni. Athi ndifake kwenye indawo. Uyaseta? Usaseta lo. Unomgcana ethetha ngowuseta nje. Uyayazi uba bendidinga isikophu esithi. Kwesi sikophu andikadubuli ngaso ndivele ndazixhoma nje. Nkathazo ke ngokwelapha. Yile yoba funeka ndiqiniseke uba sibetha kule ndawo ndikhombe kuyo. Kanti nasendlini bendizele uzolungisa le trailer nandiyishiye ngoku apha ekhaya. Yona yefoni ndifika imvula ivalile mani khange ndixole tu. Yayenakele yafika ke i-Excel yayo ndayithatha ndayilayitsha ndeza nayo apha engqondo. Ibiseyiyo nanto ibingenandiyisa ke ehlathini le. Hayi kodwa usathana makanqophise ngoku. Uba ufuna uvuma sathana ntangane mdala namhlanje. Insuku sele le trailer. Ndali ndifake ibolt ayangena. Ndayicenga ide yangena ngoku. Ndayiboba ndenxama amatayara ayindango. Ndingazingela imini yonke ngomso ngoba into ebingazenzisa ehlathini yile ngoku ndiyigqibile qha ishona ngoba ndiyiweld. Ndiyirhuqa ndibhebhane. Imoka yenguku yindawo omela andifuni uyoma ngapha ngentla apha emmangweni. Inyamakazi ithi gqise ibaleka kanti nangapha ngezantsi yenye ingxa umcwesi uyafika apha zange ayeze apha. Alza. Ngoyindawo omela ningamaphi? Uzaqwa. Nayiqwa ndifune yami iqhaqha. Yanuka. Unomgcana ke hlenje sithi akonyamakazi nobethwa ndiqonde mandithinga into ngasekhaya mani. Njeba ndithiya nje ndiyayishwabula kwidi ndiyawaxelela into yobana ngapha ningandibambezeli. Amasiko nezithethe zenzi esizaziyo esingazaziyo zondifumane ngephupha. Namhlanje mabandikhulule ndangaya ndigqibanga mani ndamela. Ndithi namhlanje mayenzeke intando yam kodwa ndinguThixo. Bazawuthi gqinga le nhlambo bona bekhwazi besenza ingxolo inyamakazi ezilapha ngaphansi kule nhlambo sijoye kuyo zizawuphuma ziqabele. Ngoku ke ngoku mna ndiqonda andifuni uba kule ndawo inabantu ndifuna uba ndedwa. Nali ithambeke lemnyama kakuhle lizawuvela kum. Ndizawumela apha ndijonge phaka nento ezawukhweza apha phambi kwam nayo iseyeyam. Lithethile mani ibhaku ngapha ekujikeleni litsho kancinci lade leza lalile mani xa lizawuvela. Yavela impunzi phaa ngaphesheya yama ngamatyholo. Ndali ndibiza uqabela yaqabela kanti izapha ndive ngesithongo ezantsi kwam kanti ngumcwesi. Sodubula. Kosimpunzi ngoku. Kuzawulunga. Kuzawulunga. Inhle indawo sime kuyo. Utheni ingxame? Yilinde ulanda ndayithi gqeza nje. Ndayibona isithela phaa. Ndayibona isikopini kuqala yatshona. Andiyiqonda izawuthi gqi kwezi ndonga. Le mpunzi into yenzileyo uthe yawusithela la matyholo ndayibona. Kanti izawuzonyuka ngezi ndonga lapha ecamkwam. Andazi umcwesi ukuthi uyingxamele kodwa khanizivele ngoba kuye izengqo kuye qha bifuna umhlana ke yayama amatyholo. Wakhomba. Inkunzi empunzi for inkulu yanya. Le mpunzi idolophile le. Iziye tu. Uma nathi izosidelekisa. Bendiyilinde kanye benzima izawunyuka ngale licingo lonke. La mpunzi izawunyuka ngale licingo iza xa inyuka sizawudibana iseyajika. La nto iyabona le. But bingalite ndithe ndoyidubula mina. Yenyuka. Yafuna uza kum. Yafuna uza kum. Ngqo kule ndawo ihamba ezinje. Ile gqi. Yajika. Azi yayiphosa.
ingene pha kungabi nani isindele inkunzi empunzi iqhabele pha ihamba ngalamatyo ubujonge elityholo elihlaza ihambe ngqo ngala kange ndikwazi noyibona ndifikelwe yinto ethi mandehle kancinci ndibona make ndehle kancinci apha kumgcwesi kanti umgcwesi uyaphinda uyandilandela hayi sime kuye ndibone into engathi yingxakhwe inyube liphume entlanjeni andithetha nowuthetha nantsi inyamakazi ndibuza inqaba kuba ngubani utata kaThixo ngoba uMaria kwasemi hayi ndayinika impendulo ndathe sam isiduko ndinguvumi ndathi igama ndingumavuza umbethe ndibone le mpunzi phaa ngaphesheya isenyuka apha yanyuka lithe chu yathi ndabeka iscope apha ndayiqonda iza xa ingena zaliphalasa nyhani mani ngenene izile yeza yaxayela apha ndayibona ingenile hayi ndatsala benditshilo ke nakusasa ndathi amatyala endiwaziyo ekhaya phambi koba ndiphume ndinqophisile mani phaa ndashwabula fonini ndisithi amatyala endingawaziyo ngayendingawenzanga onke endiwaziyo ndiwenzile malichitheke iyeza khona endingayenzanga ekhaya endingayenzanga mandiyivezelwe ngoku kodwa endizaziyo zonke ndizenzile bekunyanzelekile ke lichitheke iyeza ndam amphoxa upolisi uzawutywa inyama ifoni bekungelulanga kodwa mani uyofika kule ngoba into endehleleyo kuqala ndithe ndawugqiba uyidubula ndayibonisiwa andiyiboni ke ngoku le ndawo bendiyibetha kuyo ndiyibonile yona ibiphuma entlanjeni zintathu ke ngoku indledlana eziphumayo entlanjeni xa ndipha ngaphesheya ndizibonayo phinda buyumva uye kulaa ndawo ume kuyo budubula kuyo ungasuki pha ubize umbhurusha abe mnye umkhombise xa ilahlekile indawo phinda buyumva uye kulaa ndawo bumele kuyo budubula kuyo emveni koko ubize umbhurusha noba ngunomgcana aye nezinja pha sozungayibona indawo budubula kuyo kabuyele kulaa ndawo budubula kuyo Quest ndiyajikeleza ndakhwaza ereyidweni mama beze ngoba yeyi andiyifumani tu le mpunzi sowuyeka ndiyifumene le mpunzi Tatuyinza khawungene inkunzi empunzi. Nantso ke Quest, nantso ke into efunekayo. Icunzo akafani nocwanga. Ngoku into efuna uziqhelisa yona ne. Ba uyaqonda ba kukude endaweni. Ungahambi. Ulinde xa iqonda uyibethile, ulinde umbhurusha. Ubiza umbhurusha ezantsi kamandi nayo neradio. Umxelele ba uyibethile makazokhangela. Ungasuke epointini. Inkathazo yethu besimele ngakulamsenge, nganeno kwecingo. Ngoku isezantsi le ndawo ayibonakala ziyafana izindawo zonke xa usukile ndaba nemphinde nisuke. Ndathwala ndenyuka. Ungayidelela impunzi ubomba incinci, ifana indala le nto iyasinda. Ndenyuka ngumqhoko, ndizayiweza intlamba ndenyuka ndiqabe isaya emotweni ngaphezulu. Kunzima uphuma bentlanjeni ngaphantsi, ifana ndiphatha utshintsha ndiyixwaye egxini ndiyiphathe ngecala. Nkunzi. Indala foni. Amasenda angakanani. Wondeni. Ufa kwesigwili nofa kwehlompu kuyafana. Ulala ngomqolo. Wabuza amanxeba enyamakazi. Ndiyanqaba ndiyakubona ndiqala yazi. Ndinona yakwama. Hayi. Ngoku isimanga ndiyibona le ndawo. Ndiyabona ndikujika phansi. Ba ubutshilo ba hayi. Ngobula phabe ndibila. Andiyibonanga kaloku emveni kwesikopu. Ndiyibone xa ithi wace esikopini emveni koko. Xa ndisusa isikopu. Ndiba ngajonga. Inoba bendiyidubula ndawo lenye. Hayi dambo, ukufa kwesigwili nokufa kwehlompu kunye uyafana. Ulala ngomqolo kujongisa inhloko phezulu. Kodwa kumcwesa nganqophisa babe sikhombe endaweni. Kodwa kanti nganto za distance. Nobiza apha phansi kombi yafika yema, ayidubule emagxeni. Ufa kwenyamakazi kunye uvuthwe ebhizeni. Anawuphosa tu. Ngezi. Haya. Le nto ithetha utambo uthi hayi uthathi ubhala itest evulwe incwadi. Haya nawuphosa kahle. Mpuno ngapha. Ningabuya na 0 basinokhulu lezo zikopu apha. Ningabuya na 0 izikopu imilantuka idophu izigcolisa ubhaka. Ndiyaxelela. Hayi, ndiyaxelela buza umgcozi uyayazi. Andithethi kuba nokopa ke njengani. Ba nokopa hayi ke. Ngachitheka iyeza tata. Hayi. Ngachitheka iyeza. Uthi ke tambo umcwesi. Yena uzawuthatha uthi itest evulwe incwadi. Asoze ungakhi 100 uthi imcosana aphosa ngezi sikopu. Nawuphosa ngasisi. Nditheke makawuthathe ndizawudubula ngalo wakhe. Zawampa nayo imini leyo nto emadubule ngayo. Ndizawuthela lo wakhe. Ugqibile namhlanje. Sitshintshe ke ngosiphume kule nhlambi enkulu. Seyigqibile ndithi akho ndibhoqa ubhoqa impunzi zambili. Kodwa masiqabele kwenye inhlambi enkulu. Xa sifika kule nhlambi senza ubudenge sime sibe bathathu. Kulamatshandi wabona ngaphesheya. Kanti sizawuthilekiswa inkunzi yembaba. Ndenze ubona budenge ningasoze niphinde nibenze nani na uma nabantu ehlathini. Hayi nami ndithi utsale nawe? Ke? Esipakanyele inkunzi. Thixo umcwesi kodwa sibhudisileyo ekuqaleni manje. Ngeke waphona. Imile la nkunzi mame. Ungcamile ushayithi. Asikashithi.
Ungxamile. Imile la nkunzi imamele. Ngaxa nditsala thina kho mbumbulu ndiqonza ufaka imbumbulu hayi namve sitsho. Yabona ubudenge endibenzileyo ndithe ndime nomntu. Ndathi kuye nantso xa ndizawulungisa nowamumpu. Nantsi inkunzi emva walivela ime bayithambekeni. Ime ixwese olhlobo nje besijongile umhlobo. Ndifumana bathixo mandilungise ndiphole la nkunzi imile. Ngexesha mina ndiphola ndilungise. Badubula lo mfana ndiqonda noba uyifakile esikopini ngedlobo edubula ngala. Awunawuze udubule kabini ngomzuzu ibe kanti inyamakazi uyifakile esikopini waphola. Xa ndiqonda ndizawubizela umphefumlo ndiphole xa ndiphola nditsale hayi thixo uyibhebhethile. Uxelela emke inkunzi kwabonwa amagazi sabe siyibhakanyela sibathathu ngoku selibaleka ingamanga. Kodwa foni andinabe ndiphinde ndibenze ubudenge. Kuyanyanzeleka ngoba le video ndiyiqhawule kule ndawo. Ndisezawuphinda ndize nayo enye ingxelo elandelayo. Okwangoku kusafuna ndilungise itrailer mandiyiweld ukwenzela uba ke ngoku ndikwazi ubheka ebhayi kwangethu. Yabulela neziqhwala zayo.